Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kembalilah samo awak lek, Buyuang Pakureh. Ini ko awak cubo mananam timun tau. Di bangke palak lado. Lado ko lah gaek yo muno di tanam timun tau. Ganti mancubo, ganti bangajau. Jadi, aku lah tampang kini yo. Ini malataknyo situ lai. Simak video no sampai habis yo. Jan lupo di-subscribe. Ha, tu. Oke. Jadi kini no tibo no manyisik lai. Ibaratnyo kok yang dulu mah lai iduik. Ha, tu no. Ibaratnyo kini manyisik lai. Itulah video awak lau. Ko yang terakhir. Ditangguang. Nah, sudah lah. Mano-mano padok-padok duduak. Jan lupo like, comment, and subscribe video awak dak. Nah. Dek ayolah sanjo ko ha. Dibaliak lai. Nah. Sekian lah. Sanjo ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.